Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 20 tarík Disembor 2025. Yíantu asé ekkán statement uri aiccé gella háilla. International Court of Justice, ICJ court-ottu ekkán statement leikké, press release goijjé diriya. Hálla buli hoité gile Gambia odde Myanmar, Bormalla. Tarare zanai diyé deri. Toi statement an dase press release goijjé de yián 19 tarík Disembor 2025, gella háilla. Te onorare Rohingya zubanot baiththá gorí hoi di. Onora beggín zano, Rohingya koumore genocide goijjé de yiánolla buli, Gambia ziyán dec asé, añára Rohingya koumolla buli International Court of Justice ziyán niki court asé, yiánor mazé 11 tarík November 2019 or mazé case yiánore dase register goijjé, case cúru gorí di félaiye Bormalla. Rohingya koumore genocide goijjé de yiánolla buli. Toi case yián soille, case yiánor mazé fúnoniye fúnaiye, muk zubaniye fúnaiye. Toi professional measure ot asé Bormalla sairgán dil. Hoddúr óiye no onora deikkó. Toi case yián soilte soilte etodin man statement or uore asé, press release or uore asé soille. Óila muk zubani ma soille, baade óite asé habos leki leki, kourat tuwa saiye, endilla maza aziya bout bosór soille. Toi soilte soilte asé case yiánor mazé 11 wán dec Gambiyar fokké óiyere Article 63, 18 mutabek intervention goijjé, join óiye de eriya Gambiyar fúañti. Te onora zano, Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, United Kingdom, ar dase Maldives, Slovenia, Democratic dase Republic of Congo, Belgium, Ireland. 11 wán dec dase Gambiyar fúañti cámil óiyore dase ham gorér motamuti. Toi case yiánore dase abar ICJ court or mazé lekédde, Cómbar din 12 tarík Januari 2026. Óite beinna 10 baze foijjonto, cúru gorí, azinna 1 baze, azinna 1 baze fán first round asé, nizor muk zubani loiyóre court or mazé uçíyore, 12 tarík cómbar din, abar hoidde 12 tarík cómbar din óite cúru case Januari 2026 or. Beinna 10 baze óite azinna 1 baze fán first round asé, nizor muk zubani loi case hoibó de, court or mazé uçíyore ICJ mazé hone Gambiyaye. Abar azinna yó dode asé endilla 3 baze óite cúru gorí 4 baze fán first round asé, odode nizor muk zubani loi Gambiyaye hoibó. Endilla abar mongolbar din 13 tarík Januari 2026, 3 baze óite 4 baze foijjonto first round Gambiyaye. Toi endilla abar dase budbar din 10 baze óite azinna 1 baze fán first round Gambiyaye. Endilla abar dase bicibbar din 15 Januari 2026, 10 baze óite azinna 1 baze fán Gambiya. Toi sóbar hoibó, Gambiyaye nizor muk zubani court or mazé uçíyore nizor muk zubani loiyore hoi aibó, ki goríbo de, ki hoibó de, no hoibó de, in eriya onora fúni faribá, tarík monot rakíba. Te abar dase abar 16 tarík óite odode endilla sóbar 20 tarík foijjonto Bormaye hoibó. Taim odode endilla eriya. Te abar dase inor gobáye ki hoibó, maher ókkole ki hoibó, Iínot dase 21 tarík, 22 tarík, 23 tarík, 26 tarík, 27 tarík, 28 tarík, 29 tarík foijjonto solibó. Toi onorá ettór mazé fúni faribá. Toi ki goríbo de no goríbo de yián dase press release goríyore ICJ court-ottu zanai diyé dé. Toi onorá mone rakíba, aiyédde nuwa bosóror cúru, 12 tarík cómbar din óite Ruáingga koumor case Gambiyaye cúru goríbo de eriya. Borma ódde Gambiyaye Ruáingga koumoré genocide goijjé de Bormar hókumote, iínor babote case solibó de eriya ICJ court-or mazé, ICJ court-or mazé onorá saiba de eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar age ki óiye faida, ehón ki óibo faida, onorá dekí faribá. ICJ court-or, ICC court-or bout sailá. Faida ki óiye, laf ki óiye, gunári ki óiye, onorá to buzí faror, beggúnottú ahol asé. Toi macállah, tabarakallah. Añárar dase yiántu Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor dase ahéri ummid, cúru óite ahéri ummid eriya. Íbar torfóttu aziya dase ekkán nuwa 10 nombor part buli hoiyére 4 minit 31 sekend video niyalaiyé, onorá fottí uggwá bái ende só. Macállah. Aziya hoddúrottu Allaye dase kucíc goillé, Allaré dóri táile, Allar uore yekin rakíle, Allaye eddúr kamiyabi goré dé né, yián onorá dase sailé buzí faribá video gán. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army 2016 mazé hondilla accíl, aziya 2025 20 December mazé hondilla Allaye añáráre dase dahábar só namor báiyain. Kucíc goríle, mehénnot goríre, nosíbore bodolibálla sailé, nizor powerore dase bicí goríbálla sailé, Allaye kucíc goríle hoilla gorí de yián buzí só na. Bicí kúci laiggé mor báiyain. Hás gorí fottí uggwá Rohingyaye dua goríba Arakan Rohingya Salvation Armylla. Ar dase yiántu guramikká goríyore Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá PRID Telegramor mazé channel asé. Toi íbar mazé dase ekkán guramikká message. Rohingya koumor dase bicí ahole dase 5000 goi de endilla hodún bái endilla guramikká ekkán message diye. Toi yiánor mazé hoódde ki, Dear social media user, dase social media use goródde báiyain ókkol eriya, tuáñrare dase humble request goródde. Arakan Rohingya Salvation Armyr photo, video wagaira wagaira ókkol loiyóre dase zibá artificial intelligence, AI program asé, ibá loiyóre dase tuáñra ziín dase video ókkol, photo ókkolore loi dhoilla bodhoilla banor, iínoré dase ekkán no banaibólla tuáñrare request goijjé de. Ziín dase ahole 5000 goi de báiyain asó, tuáñrare hoódde eriya. AI loiyóre Arakan Rohingya Salvation Armyr photo, video iín loiyóre dase dhoilla bodhoilla no banaibólla request goijjé onoráre. Ar dase original cúndor Arakan Rohingya Salvation Armyr action ókkol dase larair dhoilla bodhoilla military ókkolor training ot dase ziín asé, iín loiyóre tuáñralla uggwá cúndor só video di felaiyé, ibáre tuáñra cúndor gorí só, asóli original video. Ainda dase onorá muntu AI loiyóre dhoilla bodhoilla no goríbolla tuáñrare request goijjí. Dua goríba. Hotá hoiyé de iín dase Arakan Rohingya Salvation Army hoiyé de iínoré buzíbolla kucíc goríba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.